Nɛr malä kɛ nhiam kɛ na diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel, bia kä mal. Lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ ko̱ri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin kɔn in tuɔɔk ɛn tämɛ. Ɛn ko̱r banɛ liŋɛ ba duɔ̱ɔ̱p ɛn daan ɛn ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ kam Zion kɛnɛ Iran. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn go̱o̱r dee raar rɔɔdɛ pal piny kɛ li̱eŋdɛ, kɛ tin kɔn tuɔɔk ɛ tämɛ, wä kɛn kä guäth ti bɛc bɛɛc, ti go̱o̱r ɔ ba kɛ liŋ. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ ci ko̱r cɛ wä ko̱r dɔ̱ŋ derɛ wä kam wi̱i̱ni, lo̱ derɛ a ko̱r mi di̱i̱t la ko̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ca jɔw ca jɛ lat rɛy wec ji̱ Mɛrkɛ mɛ ɛn ɣöö ko̱r wëë kɛ wä nhiam. Kä kumɛ Mɛrkɛ mɛ kɛn cikɛ rɔ̱diɛn bi mat thi̱n rɛy ko̱r ɛ da̱a̱n tuɔɔk kam Zion kɛnɛ Iran. Banɛ jɔw mi banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin ci li̱w kɛ ni ti kɔn ya moc kɛ buɔ̱t kɛnɛ ta̱a̱ da̱a̱n ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ, kiɛ ŋu mi lɛr rɔɔdɛ, kiɛ ŋu mi tuɔɔk ko̱r banɛ jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Kam Zion kɛnɛ ji̱ Iran go̱r nɔ ji̱n, bi jɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ ɛ duŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, mi go̱r kɔn banɛ liŋ kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p dan nyiny kumɛ Zion kɛnɛ Iran kɛ jɛ wëë bä kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn ɛ lo̱ dɛr economy guic muɔ̱ɔ̱n dɛr jɛ yar kä dɛr tëk ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal bä dɛr jɛ yar jɛn la jɛ kula go̱r kɛ mɛn ɣöö ba jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk ŋuani kɛ jɛ. So nɛmɛ dɛr update mi go̱r jɛ ɛn ɣöö dɛr raan dɛr jɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca ilɛt kɛ jɛ. Ko̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn tuɔɔk kam Zion kɛnɛ Iran, jɛn banɛ kuɛn ɔnɔ. Zion Israel, kä Iran ɛ jɛn Iran, banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Bi rɔ yɛ pal piny kɛ liɛŋdɛ. Gua̱th ɛmɛ ko̱r ɛn tuɔɔk, mɛn tuɔɔk kam wi̱i̱ni da̱ŋ rɛw ɛnɔnɔ. Wi̱i̱ da̱ŋ rɛw, ji̱ Iran kɛnɛ ji̱ Zion. Ɛnɔnɔ ci ji̱ Iran cikɛ kumɛ Zion guic ɛn ɣöö i̱ ɛ kumɛ, kɛn kumɛ ji̱ Israel kiɛ ji̱ Zion ɛ kɛn ɛ kumɛ mi thil luɔt. Ɛnɔnɔ kä kɛn kɛn ŋic. Ɛ wa nyier kɛn kumɛ Zion kɛ kui̱ luaak Kuɔth. Luaak Kuɔth ɛ jɛn ɛ nhiam mɛn tɛ̈r kɛ ko̱r mɔ kɛ kui̱dɛ. Rɛwdɛ kui̱ siasa kä. Ɛnɔnɔ kui̱ siasa kä nɛmɛ, mi bɛc bɛc kä ɣöö go̱o̱r raan ɣöö dee jɛ ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ɛŋa mi bum kä kɛ. Ɛnɔnɔ go̱o̱r Iran ɣöö jɛn dee jɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ɛ wec mi bum bum mi tekɛ mec ti di̱t kä thilɛ ram mi dee cuɔ̱ŋ nhiamdɛ. Nɔmɔ jɔw mi la kɛn a lat ni ciaŋ la kɛn buɔ̱mdi la kɛn a nyoth, mɛn ŋi̱ny muɔ̱ɔ̱n bɛ kɛɛliw, liakɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ ɛn ɣöö liakɛ kɛ kɛn i̱ ti kɔn ti la ji̱ Iran ci kɛn ɛ bi raar, ɛ bikɛ bi nyieny kɛ na la kɛn ɛ moc ni nɛy tɔ̱tɔ̱ tin nyieny kɛ ji̱ Zion ala ji̱ Israel kɛn ka moc kɛ mec ti di̱t. Ba ji̱ Zion ba kulɛ bök kɛ kɛ ban jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Ɛn Iran cuɛ wä jɛn cual kɛ Hezbollah cuɛ jɛ moc kɛ mec ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. La rɔ kɛni kɛ ɣöö bikɛ Zion bi kɛn ɛ däk, kɛ thiëëk ni kɛn kɛ Zion ɛn wec cual kɛ mɛ Hezbollah. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö Hezbollah tëëni ɛnɔ. Ɛn Hezbollah mɛtdɛ kɛnɛ wec kɛnɛ nɛy ti kɔn cual kɛ ji̱ Hamas. Hamas ni ti kɛn kɛ Gaza ŋäc kɔn ko̱r ëëdan ci ɣɔt ɛ tuɔɔk. So nɛy ti kɔn ti kɛ ko̱r kɛ ji̱ Zion. Ɛnɔnɔ la ji̱ Iran la kɛn mec la kɛn ka thöp kɛ piny. Bi kɛn iti kɔn ti la cual i̱ ji̱ Hezbollah kɛn ji̱ Hamas bi kɛn moc kɛ mɛc ɛ lo̱k ku kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ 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 piny duŋni ɣöö ca jɛ ŋäc ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nɛy ti kɔn ti ŋäcɛ kɛ ji̱ Zion. Ɛnɔnɔ go̱o̱r kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛn ji̱ Zion dee kɛn kɛ näk kɛ näk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk kɛ kɔr run tëë ci wä ni wal. Ɛnɔnɔ nɛmɛ jɛn ta̱a̱dan ɛn tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ. Mëë ci kumɛ Zion jɛ guic ɛn ɣöö ji̱ Iran lät kɛn mec ti di̱t. Ɛnɔnɔ kä go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn ji̱ Zion bi kɛn kɛ näk kɛ näk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛmɛ mi jɔɔc ɛlɔ̱ŋ kä nɛy diaal. Ni run ɛnɔnɔ la kɛn wi̱i̱ diaal tin kɔn tin la ji̱ tɛ̈r Zion la kɛn ka moc kɛ mɛc. Alo kɛn la kɛn ɛ ciöt kiɛ la kɛn wi̱i̱kiɛn tin kɔn ti mɛt kɛ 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 la kɛn ka cɔɔl. La kɛn ɛ ciöt ɛn ɣöö canɛ Zion canɛ jɛ däk. Kä naŋ nɛ nɛɛkiɛn. Ɛ jɛn ɛn te thokdiɛn ni run. Kä ruɔ̱n mi wä bɛ kɛn ɛ ci kɛn nyieeny kɛ ji̱ Zion. Alo Zion la ji̱ Israel la kɛn ka bo̱k ni ciaŋ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ ni ca riɛl kɛn ɣöö rɛy ŋäc kɔn rɛy history ni. Kiɛ rɛy buɔ̱ŋ tin kɔn ya ca gɔ̱r ɛn ɣöö ji̱ Zion kɛnɛ i̱ ti̱ti̱ ko̱n ciaŋ kɛ kɛnɛ i̱ ti̱ti̱. Ala ji̱ Iran kɛnɛ wi̱i̱ diaal in kɔn in thiee kɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti ca mi̱et ɛnɔnɔ go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö dhɔriɛn ɛ cɔal kɛ Zion ɔ dee jɛ mi̱et kä dee jɛ bath. Dee cu luɔt duɔth ala wi̱i̱ jalamni kɛ jɔwdan ca lat. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱ Iran cuŋ kɛn kɛɛl kɛ ji̱ Hamas kɛnɛ ji̱ Hezbollah ɛnɔnɔ. Cu ji̱ Zion jɛ guic ɛn ɣöö ji̱ Iran kɛ ji̱ tɛ̈riɛn ti di̱t kɛ ɣöö kɛ kɔr run ti ŋuan ɛnɔnɔ. La kɛn a go̱r ɛn ɣöö dee kɛ ji̱ Zion dee kɛn kɛ näk ɛn wɛn ɛmɔ. Cu ji̱ Zion cu kɛn cu go̱r ɛn ɣöö bɛ tem bi kɛn la̱t kɛ kui̱dɛ. Ala plan ɛ ci kɛn la̱t ci kɛn go̱r ɛn jɛ ɛn ɣöö dee kɛ na dee kɛn kɛ näk. Kɛ tukdɛ kɛ nhiam ëë cikɛ ruac kɛ ji̱ Iran kä ɣöö yɛn ɛ mɛc palä kɛ cua kɛ lät. Kä yɛn cua ji̱ tɛ̈rä cua kɛ luäk kɛ mɛc cu kɛn ɛ lo̱k. Ci kɛn cak nhɔk ni jɛ. La kuänh kɛn ciaŋ. Gua̱th dan ruac kɛ thi̱n kä midia ni kɛn. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ci kɛn rial kɛn ɣöö bikɛ ji̱ Zion bi kɛn kɛ näk cu ji̱ Zion cu kɛn cu go̱r ɛn ɣöö. Kä ɣöö dɔ̱ŋ dee bi näk ni kɛ lɔrä baaŋ. Ɛnɔ ŋuɛ̈n ɣöö bi kɛn gua̱th meny tin kɔn tin te rɛy wec bi kɛn kɛ go̱r. Cu kɛn ɛmɔ cu kɛn cu ɣɔ̱n. Kä cu kɛn gua̱th meny ti di̱t rɛy wec cu kɛn gua̱a̱th in kɛn jek kɛ kɔr run ti ŋuan kɛ ŋäc kɛnɛ. Ɛ kɛn wec kɛn kɛn ɛ bök ci kɛn nɛy diaal kɛn kɛ ja̱k. Ruaacni message ni ti liɛŋ ti jiök kɛn kɛ ɛn ɣöö wuɔcɛ rɔ̱dun. Cuarɛ te rɛy wec. Diɛw yɛn tämɛ ruac kɔnɛ nɛy ti ŋuan put kɛ lo̱ŋ kä Tehran kɛ ruac ɛn daan lat kɛ tämɛ put na. Ɛnɔnɔ. Cu kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö dee yɛ run woc guäthdan ca mɛ cakɛ la̱t thi̱n kɛ ɣöö mɛ cakɛ la̱t. Gua̱n thi̱n kɔn tin te na thi̱n mɛ mɔ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ca mɛ ti di̱t cakɛ dee la̱th gua̱n te na thi̱n. Nɛy ti kɔn ti la ji̱ wec tin thil ŋu tin cia dec ni ma dec ni la kɛn nyin kɛn la kɛn wi̱i̱ a lät jɔw wec kiɛ gua̱th kɛ rial kä dee duaar. But ɛ tämɛ lät kɛn kɛ gua̱th tin kɔn tin ti duel gɔ̱r thi̱n kä ti duel wal thi̱n kɛ ɣöö ca bi kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn lät kɛn mɛc. Ɛnɔnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔni, cua gua̱a̱th ɛn ci kɛn mɛckiɛn ti di̱t ci kɛn kɛ la̱th thi̱n cua jɛ cu go̱r. Ɛnɔ, kä cua kɛ cu bɔk. Cua nɛɛkiɛn kiɛ kua̱rkiɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua cu näk. Cu nɛy ti cop kɛ ŋuan, ti kua̱r di̱t. Kɛn nɛy ti kɔn lo̱k ɣöö dee kɛn na dee kɛn kɛ woc gua̱a̱thdan ɛn te mɛckiɛn ti di̱t thi̱n. Cua cu näk kɛɛl kɛ dicnikiɛn ti kɛɛl kɛ kɛ. Cu ko̱r mɔ cu di̱t. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɔw mi ca lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bëë, gua̱a̱th mi ca ji̱ Zion ca kɛ bök thi̱n. Kɛ mɛc ti di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy dhuaariɛn kä Tel Aviv, ca lat ɣöö ca nɛy cop kɛ 27 kiɛ pek mi bɛɛr rɔɔdɛ mɛth, wa ca kɛ näk kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ti ŋuan. Ɛnɔnɔ. Kä ɛn wanɛ mɔ ca ji̱ Iran ti cop kɛ 200 wä nhiam, ca kɛ näk kɛ rɛy ko̱r da̱a̱n tuɔɔk. Gua̱th ɛ bök naar rɔ̱diɛn thi̱n kɛ dɛy ti di̱t. Ca Zion bök kɛ dɛy ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. La ji̱ Iran dɛy ti cop kɛ 100 la kɛn ka jɛ kɛɛl. Ŋäc kɔn ɛ dɛy ti cop kɛ 100 mi cakɛ ja̱k dee kɛ pɛn gua̱th ɛndiɛn. Ma pɛn yɛn derɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. La kɛn ka jɛ kɛɛl kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛn ɣöö te ji̱ Zion ti kɛn kɛ mi cɔal Iron Dome mi la mec la ka thaak kɛ kui̱c ɛmɔ. Yɔ bi kɛn kɛ jakä la ti ŋuan, bi tha̱a̱ŋdɛn ba kɛ kɛp, bi tha̱a̱ŋdɛn bikɛ cop rɛy wec. Kɛn dee da̱ŋ wäl tin kɔn i̱ cop rɛy wec. Cikɛ duël ti ŋuan lo̱ŋ ci kɛn kɛ yar kä Tel Aviv. Gua̱a̱th ɛnanɛ ti nɛy diaal tin ti civilian ti kɛ thi̱n. Ɛ rɛy nɛn tin kɔn tin ci riɛk ci jek ca lat ɣöö ca nɛy ti cop kɛ 500 ca wä moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛn ɣöö kɛn mec tin kɔn tin jakä kɛ mec ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, cikɛ mec ti tiɛɛn ti ti. Kɛ mec ti di̱t ɛnɔnɔ. Ca nɛy ti 500 ca wä moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, ɛ ji̱ Iran kɛ bo̱kädan cikɛ bo̱kä jɛ kä Zion. Ɛnɔnɔ. Pek nɛn tin kɔn in ci tɛth li̱th ka̱n lat. Ɛnɔnɔ ka̱n kɛn pek din kɛn lat. Duundɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan cikɛ ria̱r. Kɛ jɔwdan ca lat diɛw jɛ nɛy ti cop kɛ 10 wä nhiam cikɛ li̱w. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Rɛy wec kä Zion, ci dee ti cop kɛ 10 cikɛ pɛr rɛy wec. Ti kɛn Iron Dome kɛnɛ kɛ luäŋ kɛ mi thaak kɛ kɛ. Kɛ ɣöö la kɛn mec ti ŋuan la kɛn ka jek kɛ luäŋ kɛ gua̱a̱th tot kɛ pɛth dee ti cop kɛ jɛn, ti jɛn ŋuani kuɔri. Bi kɛn kɛ jak rɛy wec kɛ pɛth kɛn gua̱th ɛmɔ, bi Iron Dome bɛ go̱r ni ɣöö thaak kɛ kɛ. Bi tha̱a̱ŋdɛn bikɛ yop pɛr rɛy wec. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn näk kɛ naak kɛ jɛ kiɛ moc kɛn ji̱ Zion, moc kɛn kɛ riɛk kɛ jɛ. Ca dee ti ki̱ni ca kɛ thak nhial ti kɛn pɛn rɛy wec. Kɛ ɣöö mi cikɛ pɛn rɛy wec dee kɛn däk ni Zion kɛɛliw. Kɛ mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ci kumɛ Zion kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ raan ci ji̱ Iran ci kɛn mi ce̱tkɛ mɛ ci kɛn lat kɛ jɛ. Ci kɛn guäth ti bum ni kɛn rɛy wec, guäth ti cop kɛ ki̱thni. Thɔr biɛlikiɛn tin te meckiɛn thi̱n, gua̱th tin kɔn tin te meckiɛn di̱t thi̱n. La ballistic missile ti kɔn tin te rɛy wec. Kɛn gua̱th diaal a tɔ̱ rɛy wec kä Iran ca kɛ däk kɛn diaal. A wä ni kä dëëcnikiɛn, a wä kä kua̱rkiɛn, kɛnɛ mec tin di̱t tin kɔn tin jɔc. Wa ci kɛn gua̱th ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ däk kɛn ji̱ Zion. A nyɔk, a ci kɛn airportni, a la nhial gua̱a̱thdan la rɛy nhial a jäl kɛ jɛ, ci kɛn control kɛn ji̱ Zion bä kä Iran. A lo̱ cäŋ an rɛy nhialkiɛn kɔn jäl nhial, cakɛ luäŋ kɛ mi buɔk kɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ pɛn. Ŋot ɛ bä, ji̱ Iran ŋot ɛ mi buɔk kɛn kɛ wɛɛr kɛn ɛ cäŋ. Ɛnɔ la kɛn dee in ŋuan la kɛn ka jek kɛ ɣöö ŋot ɛ ka̱n mɛckiɛn tin di̱t tha̱a̱ŋ in ŋot ɛ ka̱n kɛn ɛ jek. But mɛckiɛn dee ca lat ɣöö 40% rɛy dhuaariɛn ca däk kɛɛliw. Kä mɛc tin di̱t kɔn tekɛ kɛ. Ji̱ Zion ɛ kɛn ci nɛy go̱o̱r ɣöö bi nɛy ti̱ti̱, nɛy tin kɔn ti la ji̱ Iran nɛɛkiɛn, ce̱tkɛ ji̱ wec ci nɛy kɛ go̱r ɣöö ɛn wä bi nɛy kɛ näk. Go̱o̱r nɛy ni guäth tin kɔn tin mec thi̱n ɛ kɛn kä ro̱diɛn. Mo̱o̱ nɛy kɛ däk kɛn diaal kɛn guäthkiɛn ɛ tɔ̱, ɛ bɛ thil dɔɔk mi yɔ̱t kɛn ɛ nɛy. Ci nɛy ko̱r ɛmɔ, ci nɛy bi lɛ ŋot kɛ mo̱o̱ nɛy nhiam thi̱n. Ɛnɔnɔ, ca jɔw mɛ ca jɛ kuɛn. Tɛm ruac kɔnɛ, mec ti di̱t duac kɛ kɛ, ɛlɔ̱ŋ duac kɛ kɛ ji̱ Iran, kä mec ti di̱t duac kɛ kɛ ji̱ Zion. Mɛn kulɛ gɔaa kɛ ji̱ Zion, kɛn te kɛn kɛ guäth ti tɔ̱w nɛ kɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Kɛ ɣöö cikɛ puɔl ci kɛn kɛ tɛt. Kä wec ɛ cɔal kɛ mɛ Iran thilɛ kɛ puɔl dee kɛ rɔ̱diɛn kulɛ tɔ̱w thi̱n, thilɛ kɛ bunker. Wec ɛ da̱a̱n a tekɛ puɔl ci a tɛt kɛ kui̱ safety kädiɛn kɛ ji̱ Zion, ɛ jɛn da̱a̱n a lɛ rɔɔdɛ. Ca wut ɛ cɔal kɛ mɛ kuäär Mɛrkɛ mɛ, ca jɛ thiec ɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ bi kɛn ji̱ Zion bi kɛn kɛ luäk ci kɛn lar ɛ ci nɛy kɛ bi luäk. Ɛnɔnɔ. Kä nɛy ti kɔn tin cɔal kɛ ji̱ Iran bä, lua̱kä kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn tin mɛt kɛn kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n guic jɛn i̱ jɛn ɣöö bi kumɛ Mɛrkɛ bi rɔɔdɛ mat thi̱n. Ɛnɔnɔ, ci kɛn i̱ guic jɛn ɣöö bi nɛy ti raar thi̱n. Kɛ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kɛn ji̱ Zion luäŋ kä rɔ̱diɛn. Mec tin tekɛ kɛ ta̱a̱dan ci kɛn rialikä kɛ ko̱r run ti ŋuan ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö mɛn dieel kɛn kɛ jɛ kiɛ mɛn lɛ rɔɔdɛ mi ŋäc kɛn luɔtdɛ. Kɛ ɣöö kɛ run diaal tëë ci kɛn nyuur baaŋ. Cäŋ kɛn wä lɛt kɛn kɛ duɔ̱pɛ daanɛ dee dhɔriɛn dɛr gua̱a̱k kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛn ɣöö tekɛ kɛɛl kɛ ji̱ tɛ̈r. Yɛn mi ti yɛn kɛɛl kɛ ji̱ tɛ̈r ci yɛn ɛ gui̱c ni yɛn baaŋ amäm. Lɛ yɛn run ɛ rialikä. Cɛ ta̱a̱dan ɛmɛ kɔn i̱ kɔn cual Nuɛɛr na kɔn i̱ ciaŋ, but ci kɔn go̱r ni ɣöö dee kɔn raan rialikä kiɛ dee kɔn raan gaŋ. La bi na ma̱a̱kä ni kɔn juɔc yɛn kɔn rɛy dho̱r kɔn kɛn gaŋ kɛ ro̱diɛn. Kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn kɛ do̱r mi tɔt. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛy ti kɔn ɛ thiek kɛ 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 nɛy ti jiäk. Ɛ ti go̱rkɛ jɛn ɣöö dee kɛ näk kɛ ɣöö kɛn min di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn kui̱ luaak Kuɔth. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan nyier kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö ca ji̱ Zion ca jɛ ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛmɔ ni nyier kɛ jɛ ɛ nɛy tin kɔn tin ɛ te kä luekkun ti kɔ̱kiɛn. So jɔw mɛ jɛn daan lɛ rɔɔdɛ. Ci ɣöö cuŋ na kɛɛl kɛ Zion i̱ kɔn ɛ kɛn ji̱ Iran. Ɛnɔnɔ kɛ ci cuŋ na kɛɛl kɛ ji̱ Iran i̱ kɔn ɛ kɛn ji̱ Zion. Ciɛ jɛn. Ala nɛmɛ go̱o̱r kɔn ɛ ŋam mi tekɛ duer. Ji̱ Zion ti kɛn kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn gaŋ kɛn ro̱diɛn. Ɛ nyɔk cia liŋ bä ni kä kumɛ Mɛrkɛ mɛ cɔl kɛn kumɛ Iran ɣöö ji̱n cu nɛy ti cu kɛ luäk. Ɛ nyɔk yɛn ji̱ Hezbollah bä cua mɛ cua kɛ duec ji̱ Zion. Ɛ nyɔk bä ji̱ Hamas bä cua naath cua kɛ näk, thɔ̱ŋ mi ci kɛn ɛ nhɔk. Ɛ jɛn ɛ ku ji̱ Zion lɛ jiɛn kɛ jɛ, wä kɛn kä Gaza kɛ cio̱kiɛn, kɛ ɣöö ci kɛn go̱r ɣöö dee kɛn näk, wä kɛn go̱r kɛ piny, kɛ ɣöö mi ci kɛn bo̱kni kɛ dee kɛn näk ɛmɛn ɛ gaat. Duundɛ ɣöö nɛy ti ji̱ Zion, la mi cikɛ wä, gua̱thɛ kɛn ti ɣöö dee kɛn nɛy ti kɔ dee kɛn kɛ kulɛ woc. Bi nɛy ti la kɛn mec la kɛn kɛ wi̱i̱ a duec gua̱th ɛn daanɔ ti gaat ti kɛ thi̱n. Mɛ mɔ mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Bikɛ ɣɔk rɛy gan, rɛy duël wal, rɛy duël gɔ̱r kɛ bi kɛn mec bi kɛn kulɛ duec thi̱n kɛ ɣöö ci ji̱ Zion ci kɛn kɛ bi kulɛ bo̱k nyɔk. So jɛn ta̱a̱dan use kɛnɛ. Mi nyuɔth ɣöö nɛy ti kɛ nɛy ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. Cikɛ nɛy ti gɔw. Kɛ ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ ko̱r tɛɛrɛ gan. Ɛnɔnɔ. Ɛ bi bo̱k kä yɔ bi ben dec kä bi woc bi nyuur kɛ na kɛɛl. Mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö ca yɛ päl bi rɔ nyɔk moc kɛ mac bi nɛy ti bi nyɔk buk bi rɔ jakä ɣöö yɛ ji̱n ram mɔ civil. Nɔmɔ derɛ kulɛ gua̱a̱dɛ. So jɔw mɛ go̱r jɛ dee jɛn nyuɔth yɛ kɛ ta̱a̱dan ɛn ci lɛr mɔ cɛ ben kɛ jɛ. Zion kɛnɛ Iran ŋot kɛ ko̱r, kä ko̱r yɛn ɛmɔ ko̱r mi bec bec kɛ ko̱r mi bo̱k ni na rɔ̱diɛn thi̱n. Thilɛ ci na wä kɛ piny ci ko̱r piny ɛn dal na wä piny bi na kulɛ yi̱th kɛ piny. So ɛn bia tek mal, bye bye.